Nii, siis meil oli 2 kavandit, üks oli AutoCADis tehtud, mis siis kahjuks terve see 4 seina oli üks rida, ja siis on teine, mis on tehtud raster image'itega, kus siis on kõik seinad eraldi. Nüüd, kui me tahame kolmandat mõõdet lisada, siis me peame tegelikult, et siit mingit asja välja trükkida või ütleme, et selle PDF-i või siis raster image'it saada kolmemõõtmelist, siis me peame kasutama ikkagi materjale. Et siiani me ei ole materjale kasutanud ja materjalid on seetõttu siis uus teema. Et idee poolest siis me tegelikult alustame suhteliselt algusest nüüd, et need raster image'id võib siit, nii see ei ole raster image, nii need võib siit tegelikult ära kaotada. Ilus on nüüd ära kaotada selle external referentside manageri kaudu, mis siis tuli siit insert reference ja nurk. Nii, ja nüüd on vaja muuta need asjad, siis, mis meil siin kavandeid vajavad. Need asjad on vaja muuta selliseks ilusaks asjaks, mille nimi on regioon. Regioon on esimene asi siis, millele saab materjali külge panna. Ja regiooni moodustamiseks siis tuleb asi ära selekteerida. Me tegelikult kõigepealt võtame regiooni käsu, siis selekteerime asja ja peale seda siis vajutame Enter ja siis ta muutub, ja nagu siin käsurea peal kirjas on ta regioon. Ja regioon on siis, kui me muudame visuaalse stiili kas kontseptuaalseks, siis on näha, et see regioon ei paista läbi. Nii, vaatame, kuidas teised regiooniks muutuvad. Nii, muudame need regiooniks. Nüüd on siin 2 regiooni. Nüüd et need 2 regiooni siis teineteises, tähendab, et see väiksem regioon suuremast välja lõigata, selle jaoks tuleb leida 3D toolsid, mida meil siiani ka veel ei ole. Et selle jaoks tuleb siis teha parem hiireklikk menüüde peal ja hoolitseda siis selle eest, et 3D toolsidel ja visualiseerimisel oleks siin Linuxid ees. Ja subtract on see käsk, mis võimaldab siis suuremast välja lõigata väiksema. Et ma teen seda uuesti, et subtract käsk võtta, näidata siis seda suuremat regiooni, siis lõpetada valik Enteriga ära ja valida väiksem regioon ja lõpetada valik Enteriga ära. Nüüd on siin reaalselt auk sees. No, teiste külgedega saab ka teha täpselt samamoodi, regiooni käsk, regiooniks muuta. Regiooni käsk, no saab põranda regiooniks muuta. Regiooni käsk, muidugi parem hiireklahvi alt saab samamoodi selle regiooni käsu. No siin võtame 2 objekti, muudame regiooniks ja subtractiga siis suuremast väiksem välja lõigata. Nii, nüüd on meil tükid olemas. Järgmisena meil on vaja nendele tükkidele materjalid peale panna. Visualiseerimise menüüs on olemas selline ikoon, mis näeb välja nagu naela peas, on siis materjali brauser. Ja siit põrandale me võime panna olemasoleva materjali. Selle jaoks küll oleks nüüd vaja, et oleks realistic visual style. Võtame, mis flooring on. Nii, paneme siis põrandale mingisuguse parketi maha. Käis kähku, eks. Põhimõtteliselt ma klikkasin materjali peale ja lohistasin siis siia pinna peale. Nüüd need seinad, mille jaoks mul materjali ei ole, nende jaoks tuleb siis materjal teha, selle jaoks on siin materjali brauseri all servas plussmärk
ja siit saab siis valida New Generic Material. Esimese asjana tuleb panna sellele nimi, kui ta nüüd ära laeb. Et 18. versioonis on nüüd see natukene vigane see materjali tegemine, et kui ma nüüd siia pildi valin, image'i koha peale teen kliki, eks, et siis nüüd ma katsun meelde tuletada, kus kohas see ei olnud see. Nii, siin on nüüd need seinad eraldi. Ma nüüd ei mäleta peast, milline sein oli see. Okei, tuli siis nüüd selline kavandi variant. Ja siin siis tulebki see viga ilmsiks, et ta on nüüd tollides ei oska teda õigeks sättida. Aga õnneks on võimalik meil see pärast siis seina peal õigeks sättida, et kui me selle materjali oleme seina peale pannud, et kui ma nüüd panen selle, kus ta siin nüüd on mul, pilt 1, panen näiteks selle seina peale. No praegult ta kordas seda siin, aga on olemas siis selline käsk nagu material mapping ja siin on võimalik siis nüüd seda natuke liiga väike on mul see, ma ei jõua seda nii suureks venitada. Pean siin seda ikkagi muutma. Escape, võtame siis edit materjal, muudame siin 12 tolli asemel siia mingisugused 200 tolli näiteks. Peame laiuses 300 näiteks, vaatame kuidas sobib. Nii, material mapping. Et oleks seal nüüd millimeeter mõõdustik, siis oskaks seda kavandit sättida sinna, aga kuna ta on seal tollmõõdustikus, siis ei oska neid numbreid, saaks muidugi välja arvutada, palju nad peaksid olema. No, ilmselt ma oleksin natuke liial, aga okei, umbes niimoodi. Et selline materjal siis nüüd sattus selle seina peale ja Escape'iga ma pääsen siit sellest mappingust välja ja vaatame, kas see materjal nüüd siin teiste seinte peal ka töötab, et ei hakka teist materjali tegema. Selle materjali genereerija kinni vohistame siis teiste seinte peal ei taha seda materjali hästi näidata mul siin. Miks ta ei taha, vaatame, mis see materjal mapping mul siin ütleb. Kas ta nüüd on liiga väike või liiga suur. No ja küll järelikult ma ei pääse sellest, et ma pean ikkagi tegema veel ühe materjali. Vaatame, kas teine materjal tuleb paremini välja. Siis siin natuke väiksemad numbrid, et kui ma ennem panin 300 ja 200, et panen siis 150 ja
75 näiteks. Äkki on need numbrid paremad. Nii, ma unustasin nime panna. Nii, nüüd peaks siin olema see pilt 2 ka. Vaatame, kuidas pilt 2 töötab. No juba parem. Nüüd ta on natuke valepidi, aga seda ma saan jälle selle materjal mappinguga siin settida, et rotate. Nii, võtame isomeetrilise vaate, et siis on natuke lihtsam. Nii, roteedime siis seda. No. Nii. Ja siis noh, tundub, et sai hea küll. Nii, escape'iga pääseme siit välja, paneme siis teiste sette peale ka selle sama pilt 2, see praegu töötab kõige paremini. Nii, jälle mappinguga vaatame, kuidapidi olema peab. Nii, ja siis suurust saab siis siit nurgast reguleerida. Oletame siis, et niimoodi on väga hea. Ja viimase seina peale ka. Nii, mapping. Ja vaatame, siin nüüd on vaja 180 kraadi keerata. Ja vaatame siis ka selle suuruse paneme siis selle moviga nurka ja suurendame nii suureks, et ta katab kõik ära. Ja nüüd oli siis see püsti keeramine. Nii, ümber roheliselt 90 kraadi. Moviga õigesse kohta ja teised ma panen juba siis selle align käsuga. Et esimene nurk siia, teine nurk siia ja kolmas nurk siia. Ja siin siis samamoodi align käsuga. Esimene nurk siia, teine nurk siia ja kolmas nurk siis siia. Sellele jälle align. Esimene nurk siia, teine nurk siia ja kolmas nurk siia. Nii, siin jäi midagi maha, selle võib ära kustutada. Ja paneme ta paberi peale siis kustutame siit üle aluse sodi ära. Nii, ja abikiht korraks sisse, siit saab siis need vaateportsud ära kustutada. Ja abikihi peale teeme siis selle uue vaateportsu ka. Nii. Siin vaateportsu või selles view's paneme selle abikihi kinni. Nii, vaatame, mis selle pildiga siis teha saame, siis paneme ta perspektiivi. No, kaotame näiteks need 2 seina, haidime ära. Haid objekts, need tagumised seinad siis jäävad mul siia kavandi peale praegu. Ja selle kavandi peaks nüüd saama küll trükkida